Person rokno tini 9th May 2023 chini Barota Gajala Assembly Constituency Hyderabad Barota Gajala Block Committee ni wngwi chwng tini press meet o ma phaikha. Ang Block President tei oro jaga o ani loge o tongo borom gwnang Samol Debbarma, chini block ni secretary tei chini block ni cashier borom gwnang Mukesh tei ani gana o tongo Amin Debbarma, organizing secretary tei chini block committee ni members rok tongo. Tini chwng press meet o ma phaimani hwnkhe omono chini Barota Gajala Assembly ni under o West Takarjala ADC village o tini chwng khwnakha, hai khe bo nukha, kisu BJP ni netritwe o borok omo hai kheno sao je age o Tipra Motha tongmani, Tipra Motha no hamjak yaui BJP o joining khaikha hinwi 29 family, 97 voters, 29 family ni 97 voters borok Tipra Motha no yakarwi BJP o thang hinwi tini chwng kisa media o nukha. Abo chwng sai mano tei chwng khobor bo nakha. Chwng sai mano je o je Tipra Motha no yakarwi BJP o thang hinwi hwnmani abo totally false, abo mitha. Tamni hwnmale borok chwng ADC election phaina swkang bo haino a borok rok IPFT kwrwi kha, borokni supporter kwrwi kha hinwi Tipra Motha o phainani bagwi chaitokjak. Tipra Motha o phainani bagwi bo borok dophani bagwi soi samung khainani ya, borok post ba position manani bagwi borok chaitok lai tongo. Tophano borokno phaiwi thansani choba o khaidi hinwi borokno sawi borok phainani chaitok laikha. Phiyaba aboni yagulo chwng naikha, chwng observe khaikha, ang nijeso block president tongmani, ang borokno sisi siniya je borok Tipra Motha o tong hinwi. Chini committee ni wngwi bo borokno je Tipra Motha o phai hinwi chwng truly chwng sai mano je borok chwng bai first phaiya. Ar tabuk borok a somoyo borok chwng bai phaio hinwi bui bai kisa misa khwnajakmani bagwi borok tabuk teisa borokni sak sakno proof khaina naio je chwng tabuk BJP o thangnani hinwi media twi phunukjagwi borok abono mileage nanani bagwi a borok rok chaitok lai tongo. Chwng obono sana naio tini o je tini borok omo hai khe media o BJP no, Tipra Motha no yakarwi BJP o phai hinwi samani abo totally false. Chwng amono borokno, a borok rokno Tipra Motha o chwng bai support khlaiwi thansani mari o bubagrano loge rwnani borok kunu dino phaiya kho, abo totally false. Amono chini borom gwnang block secretary Samol Debbarma, bo jehetu nearest o tongma ba tei bo chini sub secretary, bo amono teibo rik sawi clear khe sawi khna rwnai. Ang bono tabuk jora ya. Media rokno tini 9 tarik May 2023 chwng nukha social media o Takarjala, 12 Takarjala assembly ni bisingo khopjak West Takarjala ADC village o tini kaisa BJP ni joining program hinwi chwng social media o nukha. Abono nugwi chwng tini Tipra Motha ni wngwi chwng obono chwng tini sana naio. Tini bo borok je saka o jaga o 29 family, hai khe ba 97 voters Tipra Motha yakarwi BJP hapbo hinwi borok je samani. Abo totally false. Abo chwng saimano a borok rok sabo. Chwng Tipra Motha puilani simi tabuk jora chwng khai phaio. Chwng sabo boro thang, sabo bo position sabo tong, chwng jotono saimano. Omoni bisingo tini o saka chini Tipraland, hai khe ba Greater Tipraland no borok nasigwi nuhuro tal hai, haiphano tangwi masukya. Thikno talno kebo nasigwi nuhuro haiphano tangwi maya. Kintu tini omo hai kok sanai rok salsa borok bo Tipraland hwnwi borok bo rajniti khlai phaikha. Ang sanani muchungma khe omo hai Tini o borok je Tipraland hwnwi borok je agi o je sai phaimani, ang tini khe borokni proof mankha, borok bukhuk bai simi se Tiprasano mwthangnai, hai khe bo Tipraland hwnwi borok sanwi tongo. Boni bagwino tini chwng proof mankha, Tipra Mothani bumung nawi BJP o habwi borok kisu ta facility nanani bagwi borok tini omo hai khe aborok borok ni mungwi borok omo hai khe tini social media borok viral khai hai se. Teibo sana muchungo o jaga o, tini o jaga o je mwkhang nukjaknai hai khe bo je aro thanai rok Tipra Motha o tabuk swk jora borok salsa bo meeting o ongkhorya, salsa bo borokni chini Tipraland hai khe bo Greater Tipraland bagwi borok sak tharmung kwrwi, borok bahai khe Tipra Motha wng mankha ba? Borok Tipra Motha no hwnkha khe chini 12 Takarjala o kwbangma chini okra rok tongo, chini leader rok tongo, borokno borok nukkhumu, chwngbo sai mankhumu, chwng bongno Tipra Motha hinwi chwng tabuk phano chwng sai manya hai se. Even 2023 ni nirbachon o borok vote bo riya chwngno. Bahai khe borok Tipra Motha wng mankha? Borok Tipra Motha hinwi samani hwnkha khe just BJP o borok mileage nana bagwi se. Borok ekdino thikno borok tini saka Tipraland nango, Tiprasani bagwi, dophani bagwi Tipraland no hamjakyawi borok Tipraland riya, norokno rimaya hwnaino hwnjakma jaga o borok tini tangwi thangkha. Obono chwng le tini proof mankha, borok dophani bagwi tai Tipraland tai Greater Tipraland bagwi borokni kha o sak tharmung kwrwi, borok dophano hamjakya. Ek number kok. Tomungno borok dophano hamjak tongkha hwnkhe tini Tipra Motha yakrwi BJP thango hwnwi borok tini social media o viral khlai glak khumo. Borok nije sai mano hai se. Tini o borokni khugo se chwng je khnakha. Agi chini borok gwnang ornino ex minister chini okra kuk chini Sir NC Debbarma ni netritwe borok bo kwbangma samung khlai kha hinwi tini sao hai se. Tomungno Tiprasani bagwi samung khlai tongkha khe nwng tini Tipraland bai Greater Tipraland bo jaga pherba. Abono ang sana muchungo jara omo hai bekti rokno norok dophano ta kebeng di. Norok dophano ta kebeng di, Tiprasano ta kebeng di. Norok tomungno kebengna muchung kha hwnkhe, khlaina muchung kha hwnkhe, nogo tongwi surup sakhe norok ja khaimani norok khlai tongo. Tiprasano hai khe bo chini dophano hoirani khaina ta naidi hai se. Ang obo nokno koinani muchungo. Thikno gonotontro aino ja muchungmani jotono chwng khlai mano, khlai di, hai phano Tiprasano tabuk chwng thangsani mario chini Bubagrani netritwe chwng Greater Tipraland chwng manani bagwi thangwi tongo. O jagao chini Tiprasano norok oroi poroi khainani bagwi norok ta saitukdi. Obono ang nokno koimung, norok kunu mote khe phano dophano oroi poroi khainani ta naidi. Hambai aswk.